El tema de hoy Today's topic, es bendición en vez de maldición. blessing instead of curse. El día de hoy Today, vamos a arreglar problemas. we are going to fix problems. Repito, el día de hoy Today, vamos a arreglar unos problemas. we are going to fix a few problems. Todos los problemas que podamos arreglar hoy. All the problems that we can fix today Con el poder de la Biblia. with the word of the Bible, Con el poder de la palabra de Dios. with the power of the word of God. Vamos a arreglar áreas espirituales We're going to fix spiritual que areas se van a reflejar en nuestra vida. that they're going to reflect in our lives. Yo he felicitado a algunos I have praised a few porque he tenido pláticas personales con ellos. because I've had personal talks with them. Porque la bendición Because the blessing se debe de mirar. should be seen. Y ahora si usted dice, pastor, You say, Pastor, yo tengo unos problemas I have a few problems que no miro la bendición. where I don't see the blessing. Para eso estamos aquí, That's why we're here, para traer solución a esos problemas. to bring solution to those problems. Hoy puede ser un día que se haga la diferencia. Today can be the day where we make a difference. ¿Cuántos dicen amén? How many of you say ¿Cree que un amen? milagro puede pasar? How many believe that a miracle can happen? Disponga su corazón Open your heart. y diga, algo puede pasar este día. Something can happen Hoy today. puede ser el comienzo de mi milagro. Today can be the beginning of my Si usted lo miracle. cree con su corazón, dele un fuerte aplauso al If you Señor. believe it with all your heart, give an applause to God. Le voy a explicar la naturaleza de la maldición y bendición. I am going to explain to you the nature of curses and blessings. La mayoría del pueblo de Dios Most of God's people no sabe sobre este tema. do not know about this topic. Se habla muy poco. We speak about it very little. No nos gusta hablar de eso. We don't like to speak about this. Mucho menos, muchos no saben remover las maldiciones Many don't know how to remove the curse y disfrutar la bendición de Dios. and to enjoy God's blessings. ¿Qué significa maldición o bendición? What does blessing or cursing mean? Ambas son el transporte de un poder sobrenatural. Both are the transport of a supernatural power. Repito, ambas son el transporte sobrenatural Both are the transport of a supernatural que se power, va a mirar en nuestras vidas, which you will see in our lives, en nuestras vidas físicas. in our physical lives. No estamos tratando con cosas naturales, We are not dealing with natural things, sino con cosas sobrenaturales. but the supernatural. Y hoy vamos a traer la victoria sobre tu vida. And today we'll bring the victory over your life. Dije, hoy vamos a traer una victoria sobre tu vida. I said today we're going to bring a victory over your Antes life. de continuar, Before we continue, quiero recordarle I want to remind que you Jesús es el Señor, that Jesus is que the Él Lord, está sentado en su trono, that He is seated in His throne, que Él es el that Todopoderoso He is all-powerful, y que es más grande que cualquier problema que yo tenga. and that He is greater than any problem I could have. Existe una guerra. There is a war. Esa guerra está sucediendo ahora. That war is happening right now. Alguien va a decir, oh pastor, ¿por qué no habla mejor del amor de Dios? Someone's going to say, God, why don't you speak about, Pastor, why don't you speak about the love of God? Dios es amor, God is love. pero también nos dice, But He also says somos más que vencedores. that we are more than conquerors Contra esas guerras against those que wars están existiendo, that are occurring, que están pasando ahorita, that are happening right now. probablemente en muchas casas, Probably in many homes, probablemente en muchas familias. probably in many families. Tal vez algunos dicen, ustedes dicen, solo me pasa a mí. Maybe some of you say, it only happens to me. No, No, no estás solo. you are not alone. ¿Cuántos acá tienen problemas que arreglar? How many of you have problems to fix? A ver, ¿cuántos tienen problemas que arreglar? How many of you have problems to fix? Quiero que digan un fuerte amén para que oigan todos. I want you to say a strong amen so everyone can hear you. ¿Cuántos tienen How many un of you have problema a problem que arreglar to ya? fix now?
Okay, todos tenemos algo que arreglar. We all have something to fix. Y vamos a revisar And we're going to check si es espiritual. if it's something spiritual. En una ocasión On one occasion, fui a visitar una familia I went to visit a family, y había una visita. and there was a visitor, Y era una señora, una mujer. and it was a woman, Y estaba en el comedor. and she was at the dining table. Llegué, tomé café, I drank coffee. platicamos, We spoke. oré por la familia. I prayed for the family. Invité a la persona si quería que orara por ella. I invited the person and asked if Y they la wanted me persona to no pray. quiso. And the person did not want me to. Un día después A day after, me llama la madre de familia. the mother of the family called. Me dice, Pastor Dani, He says, Pastor Danny, quiero contarte algo. I want to tell you something. La visita de ayer The visitor that I had yesterday no cree en Dios. does not believe in God. Ella cree en la brujería. She believes in witchcraft. Y dice que sentía un coraje contra ti She says that she was angry against you y que le daban ganas de levantarse and she wanted to get up y darte un par de cachetadas. and to slap you a couple times. Pero dice ella But she said de que una fuerza la detuvo a force stopped her. amarrada a la silla. She was tied to the chair. Yo me quedé, oh wow, And I said, wow, ¿por qué me quieren golpear? why does she want to hurt me? Entendí I understood que la mano de Dios that the hand of God nos protege. protects us. La gracia de Dios The grace of está God con nosotros. is with us. Amén. Amen. Esa es su gracia. That is His grace. No es porque nos lo merecemos. It's not because we deserve it. No es porque yo sea mejor que usted. It's not because I'm better than you. La gracia de Dios nos protege. The grace of God protects us. Hace un par de años tal vez A couple of years ago, me llama un brother a brother calls me que estaba hospedándose aquí por unos meses. that was here for a couple of months. Me dijo, pastor, Said, Pastor, hay un hombre afuera there's a man outside que está como orando por las puertas. that is praying for the doors. Pero después dejó ahí una bolsa negra. But he left a black Eh, bag there unas botellas de licor, de cerveza, with empty bottles of beer con unas piedras. with some rocks. Le dije, tranquilo, si se pone violento a romper las ventanas, llame a la policía. If he tries to break the windows and call the police, Y me vine a la iglesia I came to church y él me dice, pastor, and he said, Pastor, no fue necesario llamar a la policía, ya se fue. there was no need to call the police. He already left. Y me enseñó las fotos. He showed me the Me pictures. dice, ya recogí las botellas, I already picked up the bottles. ya recogí las piedras I already picked up the rocks y la bolsa negra. and the black bag. Y alguien va a decir, uy, eso suena como trabajo de los brujos. And someone's going to say that sounds like witchcraft. Si alguien está teniendo miedo, If someone's afraid, quiero decirle I want to tell you, que nada de eso te puede tocar none of that can touch si tú you. estás en las manos de Jesucristo. If you are in the Si has hands of aceptado al Jesus, Señor Jesús if you have accepted como tu Jesus único Señor. as your only Savior. No sé qué quería ese hombre. I don't know what that man wanted. Una cosa le gritaba el hombre al brother. The man would scream to the brother. Le gritaba, le decía, ¿te recuerdas He would say, do you remember cuando íbamos a la fiesta? when we used to go to the parties? ¿Te recuerdas? Esta era mi iglesia. This used to be my church. ¿Puede entender más allá? Can you understand beyond? ¿De quién es esta iglesia? Whose church is this? De Cristo Jesús. Jesus Christ. En su voluntad Dios dijo, este templo lo compran ustedes. In His will, He said, this church you guys will buy. Este edificio es de la iglesia de Dios, casa para las naciones. This building belongs to Nations House Si Church usted of God. mira más allá del hombre, If you see beyond the man, era un espíritu it was a spirit hablando. speaking. Le dije al brother David, I told Brother David, póngase alegre, he said, be happy, porque el enemigo reconoce because the enemy recognizes que usted ya no es del bando de él. because you're not from his side. En sus imperfecciones, In your imperfections,
el enemigo reconoce the enemy recognizes que usted es un hijo de Dios. that you are a child of God. Y yo le dije, wow. And I said, wow, Yo estuviera brincando, Brother David. I would be jumping, Brother David, Porque el enemigo puede mirar because the enemy can see y puede reconocer and can recognize a los hijos de Dios. the children of God. ¿Cuántos hijos de Dios hay acá? How many children of God are here? Vamos a ir, por favor, a Santiago 3:8. Let's go to James 3:8. Santiago 3:8. James 3:8. Dice, pero ningún hombre puede domar la lengua, que es un mal que no puede ser refrenado, llena de veneno mortal. But no man can tame the tongue. It is a restless evil, full of deadly poison. Con ella bendecimos a Dios y Padre, y con ella maldecimos a los hombres que están hechos a la semejanza de Dios. We praise our Lord and Father with it, and we curse men who are made in the likeness of God. Versículo 10. De una misma boca procede bendición y maldición. Hermanos míos, esto no debe ser así. Praising and cursing come out of the same mouth. My brothers, these things should not be this way. El apóstol The apostle, está hablando he is speaking a cristianos. to Christians. Hermanos míos, Brothers, no puede usted bendecir y maldecir. you cannot bless and curse. Entonces, entre los hermanos también se dicen maldiciones. In between brothers and sisters, you also say curse. Sí. It's like, yes. Hermanos, esto no debe ser así, dice el apóstol. The apostle said, brothers, this thing should not be this way. Y usted va a decir, pastor, pero ese tantito. He says, but pastor, hold on a minute. Yo no voy a la botánica I don't go to the botanical y compro algo para hacerle maldición a alguien. and buy something to do, To curse to someone. curse someone. Yo soy hijo de Dios. I'm a child of God. Pero aquí está hablando de la boca. But here is speaking about the mouth. Hello. Usted no necesita ir a la tienda. You don't have to go to the store. Usted no necesita ir a ver a un brujo, You don't have to go see a witch, porque usted sabe que ya es hijo de Dios. because you already know that you're a child of God. Pero existe. But it exists. Hablar mal, To speak badly, maldecir, to curse, existe. it exists. El versículo 9 dice, Verse 9 says, perdón, el 9. Pero ningún hombre puede domar la lengua, que es un mal que no puede ser refrenado, lleno de veneno mortal. but no man can tame the tongue. It's a restless evil, full of deadly poison. Verse 8. Lleno de veneno. Filled with deadly poison. Mortal. Deadly poison. ¿Entiende la palabra mortal? Do you understand deadly? A veces decimos cosas Sometimes we say things graves, that are terrible, fuertes, that are strong, y usted es un hijo de Dios, and you are a child of God, que se convierten that they become una maldición. a curse. Dice, con ella bendecimos a Dios y Padre, y con ella maldecimos a los hombres. We praise our Lord and Father with it, and we curse men who are made in God's likeness. Todo el mundo diga, no es intencional. Everyone say, it's not intentional. La verdad, no es intencional. The truth is, it's not intentional. Escuche bien, Listen carefully. teniendo yo unos 13 años, I was 13 years old. llegamos a una iglesia We got to a church, y un líder, voy a decirlo como es, and a leader, la pastora, the pastor's no voy a decir el nombre, wife, mucho respeto, with a lot of respect, I'm not going to say the quiero name. enseñar el punto. I want to teach the point. Dice, qué guapos sus hijos. Le dice a mi mamá, qué guapos sus hijos.
I want to pray for your children. No, qué guapos, Oh, qué lindos. your children are Handsome handsome, kids. cute. Y siguen hablando, They continue to speak, pero la pastora dice, but the pastora says, or lindos pastor's niños. wife, cute kids. Apunta a mi hermano, He points to my brother, dice, lindo niño. cute kid. Pero después me apunta a mí He points to me, y me dice, pero este but this one va a caminar con la cabeza hacia abajo is going to walk with the head face down porque es tímido. because he's shy. Esas palabras, Those words, recuerdo que entraron en mí I remember that they came inside of me. y me hicieron sentir mal, They made me feel so bad. me hicieron sentir triste It made me sad por muchos años. for many years. ¿Qué le quiero decir? And I want to tell you, Eso es that is hablar palabras de maldición. to speak words of Oh, cursing. alguien va a decir, no, es que mi hijo tiene un trauma. No, it's because my kid is traumatized. Chequemos Let's check. si no es una palabra que alguien dijo. If it's not a word someone said. Hoy vamos a ver cómo quitarlo. Today we're going to learn how to take it away. Pero recuerdo esas palabras. I recall those words. Toda persona Every que person tiene una posición de autoridad that has a position of authority tiene poder de bendecir. has a power to bless O, como puse, o or sin intención, without intention maldecir. to curse. ¿Usted cree que esa pastora lo hizo intencionalmente? Do you think that pastor's wife did that intentionally? Yo no creo I don't believe que it. fue I don't intencionalmente. believe it was intentional. Ella quiso describir She wanted to mi describe temperamento. my temperament. Existe el temperamento callado, There is a temperament that is quiet. pero no es razón It is not a reason para con palabras aplastar al tímido. to squish down the timid. Si usted es una mamá, If you're a mother, escuchen muy bien, hermanos, esto es importantísimo. this is very important. La Biblia dice la palabra The Bible says mortal, mortal que or significa deadly, vida o muerte. which means life and death. Una mamá A mother tiene autoridad has authority para bendecir to bless o maldecir. or to curse. Un papá A father tiene autoridad has authority para bendecir to bless o maldecir. or curse. Un pastor A pastor tiene autoridad has authority para bendecir to bless o maldecir. or curse. Una autoridad, An authority, un juez a judge tiene autoridad. has authority. Un maestro A teacher tiene autoridad. has authority. Nosotros tenemos que revisar We need to check constantemente constantly a nuestros hijos check our y children decir, ¿qué te constantly dijeron hoy? and ask them, what did they tell you Bien today? fácil. It's very easy. Si usted lo mira triste, If you see them sad, rápido hay que checar. you have to check that quick. ¿Qué te dijeron hoy? What did they tell you today? ¿Qué te enseñaron hoy? What did they teach you today? Es su tarea It is your task remover to remove esas palabras those words y decirle bien directo, and to tell them very directly no es cierto, hijo. that is not true. Todo lo puedes en You can Cristo. do all things. Eres muy You are inteligente. very intelligent. Eres sabio. You are wise. Eres fuerte. You are strong. Tú vas a ser alguien en la You are vida. going to be someone in Así de life. sencillo. That simple. Usted remueve esas You palabras. remove those words. Cuando usted mire When you see el ánimo en sus hijos. their spirit, Cuando usted mire que, thank you, mom. you're going to say, gracias, mamá. Entonces sus palabras Your words han quitado have esas removed palabras. those words. ¿Alguien está recibiendo? Are you receiving? Ejemplo. There's an A example. veces nosotros Sometimes hablamos mal we speak wrong de nosotros mismos. of ourselves. Ejemplo. Example. Decimos, We say, a mí todo me sale mal. everything goes wrong for me. Tú te estás maldiciendo. You're cursing yourself. Oh, es que a mí siempre me va a ir mal. It's because everything's always going to be bad for me. O padres a los hijos. Or fathers to their Un children. padre le dice al hijo, A father says to their child, no, mira cómo te tiene el demonio. look how the devil has you.
Es chistoso, pero es cierto. It's funny, but it's true. Usted está afirmando You are affirming lo que el demonio está haciendo. what the devil is doing. ¿Sabía que todo lo que Satanás dice es mentira? You know that everything that Satan says is a lie? ¿Sí sabe? Did you know? ¿O le recuerdo? Or do I remind Porque you? para eso estoy aquí yo. Because this is why I'm here. Todo lo que Satanás dice es mentira. Everything that the devil says Dice is la a lie. Biblia The Bible says que es padre de mentira. that he's the father of all lies. Que cuando él habla, When he speaks, habla de él mismo. he speaks of Que himself son mentiras. that are lies. Y él le dice a la gente, And he tells people, yo te tengo. I have you. Tú eres mío. You are mine. Estás bajo mi dominio. You are under my dominion. ¿Es el fin? It's the end. No. No, No es el fin. it is not the end. Es una mentira. It is a lie. Dios tiene poder God has power sobre Satanás, over Satan, sobre los demonios, over the demons, sobre el mar, over sobre evil, los vientos, over the winds, sobre el ser humano, over human sobre la kind, economía. over the economy. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Mentiras de Satanás. Every lie from Fuera. the devil, it leaves. Palabras como nunca me casaré. Words like I will never get married. Y saben que esas palabras me afectaron a mí para yo hablarle a las muchachas You know those words affected me to speak to the girls en mi adolescencia. in my adolescence. Yo lo detecté después, I detected it later on, pero leyendo la Biblia but reading the Bible, tuve que remover esas palabras de maldición. I had to remove those words of Me cursing. tuve que hacer valiente I had to be courageous. y llegué hasta valiant. Brasil. And I got all the way to Brazil. La verdad, It's the truth. mi esposa pertenece a una iglesia como de 2,000 miembros. My wife belongs to a church of about 2,000 members. Tienen como 10 pastores. They have about 10 pastors. Yo no hablaba portugués. I don't speak Portuguese. Estoy en otro país. I'm in another country. Estoy en su iglesia I'm in her church. y llegué con autoridad. And I got there with authority. Que no me oiga mi suegro ahorita. I don't want my father-in-law to hear me. Al rato mi suegro va a mirar ahí. My father-in-law is going to see Facebook. this on Facebook. Pero tuve que remover esas palabras. But I had to remove those words. Y se me venían ya de adulto esas palabras. And those words would come to my mind as an adult. Y se vuelve ahí una guerra mental. And it becomes a mental war. No necesariamente que usted esté poseído, It doesn't mean that you're possessed. sino es como una llave. It's like a key El enemigo deja allí, that the enemy leaves there amarrado. that ties you up. Le voy a dar un texto para respaldar esto. I'm going to give you a Bible verse to Proverbios 6:2. back this up. Proverbs 6:2. Proverbios 6:2. Proverbs 6:2. Ahora falo portugués. Now I speak Portuguese. Salí tan vencedor en Cristo Jesús que se me pegó el portugués. No se crean, no hablo mucho. He does not speak too Muy much poquito. Portuguese. ¿Qué dice el libro de Proverbios 6:2? Dice, te has enlazado con las palabras ¿de quién? De tu boca. You have been trapped by the words of your lips and snared by the words of your mouth. Y has quedado preso en los dichos de tus labios. Oh. ¿Usted sabe qué es enlazado? Do you know what it means to be ensnared? Más o menos así, ¿no? Something like that. Y usted dice, ¿pero por qué no me salen las cosas? Where things don't come out, Todo se me cae, everything falls, nada funciona. nothing is working. Oh, yo soy una basura. Oh, I'm a trash. Te estás amarrando. You are ensnaring yourself Tú solo. by yourself. El diablo no te puede amarrar.
The devil cannot tie you up. Él necesita una boca. He needs a mouth. Él tira el dardo. He throws the dart, Y si tú lo recibes, and if you receive it, abres tu boca. you open your mouth. Por eso él necesita la boca de un amigo, That's why he needs the mouth of a friend, la boca de un líder afuera, the mouth of a leader la outside, boca de papá o mamá. the mouth of mom or dad. Cuidado lo que hacemos en el enojo. Be careful what we do in our anger. Cuidado con lo que decimos en el enojo. Be careful with what you say in anger. Porque en Santiago dice, Because in James it says ¿cómo ponerle freno a esto? how to put a stop to this, A la lengua. to the tongue. Y es que estoy enojado. It's because I'm mad. Y es que eres un burro. It's because you're a donkey. No entiendes. You don't No understand. sirves para nada. You're worthless. Usted amarrando a sus hijos. You're ensnaring your children. Aunque lo diga en secreto. Even if you say it in the secret. Porque usted dice, ay, me voy a ir al cuarto a desahogar. I'm going to go to the room to Donde vent, nadie me oiga. where nobody can hear me. Y agarra la almohada. And you bring the pillow and you're like, "Vroom." Yo sé que ustedes saben esto, I know that you know this, pero se nos olvida, ¿verdad? but sometimes we forget. Sí, se nos olvida. We forget. Yo le he tenido que decir a Elisa, le digo, ora por mí. I've had to tell Elisa, pray for me. Hello. Escuche bien, usted tiene autoridad sobre su vida. Listen carefully. You have authority over your life. ¿Cuántos quieren practicar ya? Vamos a How many of you practicar. want to practice now? A ver, levante su mano derecha. Ponga Lift your right hand un acto de fe. in an act of faith. Diga, en el nombre de Jesús, In the name of Jesus, yo me desato I de loosen esas myself palabras from those words de que nada me sale bien. that nothing comes out right. Diga, yo estoy bendecido. I am blessed. Todo lo puedo en I Cristo. can do all things through Todo lo Christ. puedo en Cristo I can do all things through que me Christ fortalece. who strengthens me. No se maldiga más. Do not curse yourself Mamá, anymore. papá, Mom, dad, esto es muy importante. this is very important. Cuidado con los sobrenombres. Be careful with the surnames. Es en serio, cuidado con los Be sobrenombres. careful with the surnames. Vamos a Mateo 5:44. Let's go to Matthew 5:44. ¿Qué vamos a hacer con nuestra boca? Diga, bendecir. What are we going to do with our mouth? Say bless. Otra vez, diga, vamos a bendecir. Once again, say we are going to bless. Dice Mateo 5:44. Matthew 5:44. Pero yo os digo, amad a vuestros enemigos y bendecid a los que os maldicen. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. ¿Qué dice el Señor? What does the Lord say? Bendecir. Bless. Yo estoy completamente seguro que ya I am completely sure se están yendo varias maldiciones. that a lot of curses are leaving. Hello. Hello? ¿Qué vamos a hacer? Bendecir. What are we going to do? We're going to bless. Yo os digo, dice el Señor, amen a vuestros enemigos. I say, love your enemies. Bendecid a los que os maldicen. Bless those who curse you. A los que los aborrecen también. To those who hate us. Vamos a ver otro problema. Let's see another problem. Les dije que íbamos a arreglar problemas. I said we were going to fix problems. El otro problema es la falta de respeto a los padres. Lack of respect for parents. Deuteronomio 27:16. Deuteronomy 27:16. Deuteronomio 27:16. Deuteronomy 27:16. Dice, escuche bien esto. Dice la Biblia, maldito el que deshonra a su padre o a su madre. Y dirá todo el pueblo, amén.
The one who dishonors his father or mother is cursed, and all the people will say amen. Escuche bien, Listen carefully. hijos, Children, póngame atención. pay attention. Todos somos hijos, We're all children. pero hijos jóvenes, Young children, póngame atención. pay attention. La Biblia dice The Bible says que deshonrar to dishonor a los padres your parents trae maldición. brings cursing. Así de claro. It is that clear. Tenemos que cambiar eso. We need to change this. La palabra se cumple. The word is fulfilled. Le puedo poner muchos ejemplos. I can give you many examples. Algo le faltará a aquel joven en la calidad de vida si deshonra a los padres. Something will be missing in the quality of life if that teen dishonors their parents. Si miras muchos problemas, If you see a lot of problems, probablemente tienen que ver con la deshonra de los padres. it probably has to do with dishonoring your parents. No tienes que estar 100% de acuerdo con papá, You don't have to be 100% in agreement with your parents. pero quédate callado, But stay quiet. respétalos, Respect them. hónralos. Honor them. Conozco varios hijos que se arrepienten. I know a lot of children who repent. Hay testimonios. There's testimonies. Si quiere que le vaya bien, If you wanted things to go well, haga lo que Dios dice. do what God is asking. Efesios 6:2, Ephesians 6:2. versículo 2 y 4. Dice, honrad a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa. Honor your father and mother, which is the first commandment with the promise, Para que te vaya bien y seas de larga vida sobre la tierra. so that it may go well with you and that you may have a long life in the land. A ver, papás, Parents, escuche bien, papá. listen carefully. Vosotros, padres, no provoquéis a ira a vuestros hijos, sino criarlos en disciplina y amonestación del Señor. Fathers, don't stir up anger in your children, but bring them up in the training and instruction of the Lord. Entonces hay una diferencia There is a difference entre provocar a ira, enojo, to provoke to anger a disciplina y amonestación. to discipline and amonestation. Yo le recomiendo algo. I recommend something. Amoneste, exhorte. To exhort. Como papás no nos podemos quedar callados. As parents, we cannot stay quiet. Usted dice, oh pastor, pero yo soy imperfecto. Say, Pastor, but I'm perfect. Exhorte Exhort. y rápido And quickly de una señal de amor, give a sign of love, un abrazo, a hug. rápido. Quickly. Brother Miguel, pase acá por favor. Brother Miguel, Pase. please Sí, come. usted. Yes, you. Un ejemplo, le voy a decir, tiene que ser rápido, hermano. It has to be quick. Usted está acá, You are here. con respeto, hermano Miguel. Usted está acá, que esto ya te dije y lo otro, no estoy I de told you acuerdo. this and that. I don't agree. Bla, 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 bla. Blah, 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 blah. Y usted mira que ya caló la amonestación, And you see that you already finished your ya hay un efecto, There is an effect porque usted mira el cambio de la cara sobre sus hijos. because you see the effect on your children's face Rápido, quickly. pero te amo, hijo. But I love you. Deje que pasen un par de minutos acá. Let a couple of minutes pass. No deje que pasen, que, oh, ya, te exhorté, te corregí, y I exhorted you and I corrected you para que vea. so you can see. Y lo deja. And you leave them. Yo recuerdo, estando pequeño, I remember when I was little, yo sabía que estaba mal, I knew that I was wrong. pero llegaba este pensamiento: And this thought would come to my mind. no me quieren. They don't love me. ¿De dónde salía ese pensamiento? Where did that thought come from? Porque cuando se pasa la tensión, Because the tension passes, vuelve
el conocimiento de que no, mis padres sí me quieren. The knowledge comes, so yeah, my parents love me. Entonces, para que el enemigo no tome ventaja, So that the enemy doesn't take advantage. para que el hijo no tenga oportunidad de decir, no me quieren, You don't want the child to have the opportunity to say they don't love me. siempre me andan pegando. They always hit me. Nosotros los hijos no miramos la corrección, As children, we don't see the correction. miramos la disciplina, We el see golpe. the discipline. Entonces, para que el enemigo no tome ventaja, So that the enemy doesn't take advantage. ¿me escuchan, padres? Are you listening, parents? El tacto, Have tact. el tacto, el toque. Oh, to be able to Touch, Touch. feel, have the feeling, que su hijo diga, ok, no es que no me quiera, es que me están corrigiendo. Y queda It's claro. not that they don't love me, it's they're just correcting me and it's clear. Dice el texto, padres no provoquen a ira, The verse says, parents do not provoke, sino criarlos con disciplina y amonestación. but raise them with discipline. Hermanos, estamos hablando de quitar las maldiciones. We're speaking about removing the curses. Usted le puede llamar trauma, You can say it's a trauma usted le puede llamar or consecuencia, consequences, pero lo que sea whatever it is, está relacionado a lo que la Biblia dice. it's related to what the Bible says. Un abrazo, hermano Miguel. A Gracias. great hug, Brother Miguel. Dele un aplauso al hermano Miguel. Give an applause to Brother Miguel. ¿Alguien está recibiendo? Someone receiving. Gloria a Dios. El enemigo está atacando. The enemy is attacking. Mi tableta nunca se actualiza sola, o las aplicaciones, y ahora la aplicación decidió actualizarse. Miren qué cosas. Hay cosas que no son normales, y a eso le llamo yo que tenemos que discernir. We have to discern. Pero dijo el Chapulín Colorado, no contaban con mi astucia. We're not counting. Tengo aquí en mi teléfono, y aquí la intérprete tiene hard copy. Yes. Démosle un aplauso al Señor, hermanos. Let's give ¿Quién an vive? applause to God. ¡Hay victoria! There is victory. ¡Hay There is victoria! victory. Problema número 3. Problem number 3. Inmoralidad sexual. Sexual immorality. Todo fuera del matrimonio Everything outside of marriage trae ataduras de maldición. brings bondage. Cualquier cosa, Anything. Anything. relaciones entre familiares, Relationships between family members. se llama incesto, It's incest. y eso trae maldición. And that brings cursing. Adulterio, Adultery. hombre con hombre, Man with man. mujer con mujer, Woman with woman. trae maldición. That brings a curse. Porque el tiempo se nos va, vamos a ir más rápido. En Proverbios 6:29 y Levíticos 20:16 soportamos esto, le damos apoyo a esto que estoy diciendo. We support this in Proverbs 6:29 and Leviticus 20:16. No puede haber relaciones entre familiares, You cannot have relationships between family members. primo con prima, Cousins, primo con tía. cousins with aunts. No es de bendición. It is not of a blessing. Tiene que arrepentirse. You have to repent. Va a traer consecuencias graves. It's going to bring grievous consequences. Otro problema Another que problem trae maldición that brings cursing. es maldecir a Israel. To curse Israel. Dice Génesis 12:3. Genesis 12:3 says. Escuche, Génesis 12:3. Genesis 12:3 Esto es bien says. serio. This is very serious. Dice, hablándole Dios a Abraham God speaking to Abraham sobre el país de Israel. about the country Dice, Israel. bendeciré a los que te bendijesen, y a los que te maldijeren maldeciré, y serán benditas en ti todas las familias de la tierra. I will bless those who bless you. I will curse those who treat you with contempt, and all the peoples on earth will be blessed through you. Por si alguien está diciendo, In case someone is saying,
La guerra The war. no es buena. It is not good. Pobrecitos los niños. Poor children. La verdad, sí. The truth is yes. Qué triste es ver niños It's very sad to see Sufrir. children suffering de ambos lados. from both sides. Pero que no se le ocurra decir a usted, But do not think in your mind, mejor ni lo voy a poner de ejemplo. I'm not even going to do it as an example. No maldiga al pueblo de Israel. Do not curse the Hay people of varios, Israel. hay varios ejemplos reales. There's a lot of examples. that are real. Varios, muchos A lot. ejemplos. Uno bien reciente de hace unos pocos años A couple of years ago, es el de Chávez, it's President el Chavez presidente of de Venezuela. Él maldijo a Israel. He cursed Israel. Él dijo que desde el vientre He said from his maldecía womb, a Israel. he cursed Israel. Y desde el vientre le salió un cáncer. And from his stomach, he had cancer. Murió. He died. Esperemos que se haya arrepentido. Let's hope that he repented, Porque, hermanos, todos vamos a morir un día. because we will all die one day. O sea, la muerte no es la maldición. Death is not the curse, Porque todos vamos a morir. because we're all going to El die. Señor promete resucitarnos. God promises to El resurrect problema us. es The problem is vivir aquí en una vida to live here in a life llena de maldición. filled with curses. Bendiga al pueblo de Israel. Bless the people of Levante su Israel. mano rápido conmigo. Lift your hands quickly. Diga, la bendición The blessing esté sobre el pueblo de that Israel. they may be over the people of Israel. Vamos a Gálatas 3:14. Let's go to Galatians 3:14. 3:14. Para que en Cristo Jesús la bendición de Abraham alcance a los mexicanos, guatemaltecos, salvadoreños, a fin de que por medio de la fe recibamos la promesa del Espíritu Santo. The purpose was that the blessing of Abraham would come to the Gentiles by Christ Jesus, so that they would receive the promise through the Spirit Cuando of dice faith. gentiles se refiere a su país. When it says Gentiles, it's referring to your country. Otro problema bien rápido. Another problem quickly. Quitarle a Dios lo que le pertenece a Dios. Taking what belongs to God. Malaquías 3:8. Malachi 3:8. ¿Robará el hombre a Dios? Pues vosotros me habéis robado y dijisteis, ¿en qué te hemos robado? Will a, En vuestros diezmos y ofrendas. will a man rob God? Yet you are robbing me, you ask. How do we rob you? By not making the payments of tithes and the contributions. Yo no lo voy a obligar. I'm not going to obligate you. Nunca lo voy a obligar. I'm never going to obligate you. Eso tiene que salir de su corazón. That has to come from your heart. Pero a veces le robamos a Dios la adoración, But sometimes we steal from God the praise, porque la adoración es para Dios. because the praise is for God. Usted tiene que confiar en Dios. You have to trust in God. Tiene que confiar en Dios. You have to trust in God. Dios le ha proveído. God has provided for Dios you. le ha proveído. God has provided for Dios you. no lo ha abandonado. God has not abandoned you. Nunca lo abandonará. He will never abandon you. Confíe en Dios. Trust in God. Tengo otros textos acá, I have a few other pero verses mejor here. vamos a la solución. Cuando But dicen let's go amén. to the solution. Deme 10 minutos. Give me 10 minutes. Primero, usted escoge una base bíblica First, you choose a biblical para quitar base toda maldición. to remove every curse. Gálatas 3:13. Este texto lo buscamos. Gálatas 3:13. Galatians Le voy a decir cómo quitar las maldiciones. 3:13. Agarra un texto, I'm going to teach you how to remove the curses. Gálatas 3:13. Dice, Galatians 3:13 says, Cristo nos redimió. Redimir es liberar de la maldición de la ley, hecho por nosotros maldición, porque está escrito, maldito todo el que es colgado en este caso, una cruz, en un madero. Christ purchased our freedom and redeemed us from the curse of the law in its condemnation by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs crucified on a tree or Ahora, cross. Jesucristo nos libera de la maldición para Jesus algo.
frees us from the curse for something. Y está en el versículo 14. And it's on verse 13. Todos juntos. No se puede poner acá. Bueno, el 14. Para que en Cristo, ¿para qué? Pregunto otra vez, ¿para qué somos libres de la maldición? What are we free from the curse? Para que en Cristo Jesús la bendición de Abraham alcance a los guatemaltecos. Diga a su país, a los mexicanos, a los Say nicaragüenses, your country. a los colombianos, a The los Colombians to peruanos, Peruvians. a fin de que por la fe recibiésemos la promesa del Espíritu. In order that in Christ Jesus the blessing of Abraham might also come to the Gentiles, so that we would all receive the realization of the promise of the Holy Spirit through faith. Creo que el próximo domingo vamos a hablar de la bendición de Abraham. Next Sunday we're going to speak about the blessing of Para Abraham. adelantar. Siguiente punto. Next point. Dispóngase a obedecer. Be in disposition to Si obey. usted quiere remover la maldición, If you want to remove the curse, dispóngase a obedecer. then have a disposition to obey. Mucha maldición está relacionada en desobediencia. Many things are based on disobedience or curses. Algunas cosas no. Not all things. Por ejemplo, la falta de perdón The lack of forgiveness provoca mucho enojo. provokes a lot of anger. La falta de perdón. Lack of forgiveness. Otro punto para remover, Another point to remove. arrepentimiento de su pecado. Repentance from your sin. Hoy Today, usted tiene que decir, you have to say, yo me arrepiento de esos pecados. I repent from those sins. Ofrezca el perdón también. Offer forgiveness as well. Renuncie a lo oculto. Renounce to that is occult Si usted tiene or cosas hidden. de adorno, If you have things at home, decorations, como decorations, por ejemplo atrapadores de sueños. or dream catchers. Algunos no saben qué es eso, pero si usted Some sabe people es que don't know usted what tiene that que is. But if quitar you know, eso. you need to remove that. Amuletos. Amulets. Si usted todavía cree en esas cosas, If you still believe in tiene this, que removerlas. you need to remove them. No eres responsable de lo que tus padres hicieron, You are not responsible of what your parents did, pero si te afecta, but it does affect you. tienes que levantar una oración. You have to lift up a prayer. Tire las cosas que se relacionan al pasado. Throw away those things that are related to the past. Ya no tenga camisas. Ya no tenga camisas con símbolos del pasado. Don't have shirts with symbols of the past. Si usted no quiere borracheras en su familia, If you don't want drunkenness in your home, no se ponga esa camisa que usted dice, esta es para el trabajo. don't say shirt is for work, Pero aquí dice Budweiser. but it says Budweiser. Usted está promoviendo You are promoting. a su familia. Si se ríen es de que algo está pasando, If ¿verdad? you laugh, it's because something is happening. Eso, mis hermanos, es necesario tirarlo, Those things are necessary to throw away porque son puertas. because they're doors. ¿Cuántos quieren ser libres hoy de todo eso? How many of you want to be free from those ¿Cuántos things? reciben la palabra? How many of you receive Denle un the aplauso al word? Señor. Give an applause Póngase to de God. pie. Please stand. Va a repetir después de mí. You're going to repeat after me. Muy importante. It's very important. Puede hacerlo con sus ojos abiertos. You can do it with your eyes open. Puede hacerlo con sus ojos cerrados. You can do it with your eyes closed, Con sus manos levantadas. with your hands raised. Pero dígalo. But say it. Diga conmigo. Diga, a través de el sacrificio Say it with me. Through the sacrifice de Cristo Jesús of Christ Jesus en la cruz, on the cross, hemos salido we have come out de la maldición. of the curse. Creemos We believe ser libres we are free de estar bajo cualquier maldición. from being under any curse.
que yo haya expresado. that I have expressed. Diga, Señor Jesús, Lord Jesus, yo me arrepiento I repent de haber dicho palabras of having said words que maldicen that curse a mis hijos. my children. Yo me arrepiento I repent con todo mi with corazón all of my heart de palabras of words que dije that I've said contra mi esposa, against my wife, contra mi esposo, against my husband, contra mis padres, against my contra mis parents, hermanos. against my siblings. Yo bendigo I bless a them. todos I bless them y me all. arrepiento, Señor, And I repent, Lord, de esas palabras from those words destructivas that are destructive, que han traído maldición that have brought curse sobre mi familia. over my family. En el nombre de Jesús In the name of Jesus, entramos a la we bendición enter the blessing que Dios prometió that God promised a Abraham, to Abraham, que Dios prometió that God promised que por medio de Jesús that through Jesus, la bendición de Abraham the blessing of que le dio a Abraham él that he gave es to para him mí. is for me. Diga, yo soy bendecido I am blessed para bendecir. to bless. Como le dijo a Abraham, Like he told te Abraham, bendeciré I will bless para you que seas so bendición. that you can be of a blessing. Diga, la sangre de Say the Jesús blood of Jesus que salió de la corona de espinas, that came out of the la crown sangre of de thorns, Jesús the blood of que salió de Jesus las manos, that came out of the la hands, sangre de Jesús the blood of que Jesus salió de los pies, that came out of his feet. la aplico a mi vida, I apply it to my life. la declaro a mi vida I declare it over my life. en el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Diga, yo me desato Say, I am de loose palabras of words que expresé that I express en contra de mi vida, against my life. atándome, como Tying dice me Proverbios, The way that con mis Proverbs propias says, palabras. with my own words. Diga, Señor, perdóname, Lord, forgive me, porque está escrito because it is written que yo bendiga that I bless y que no maldiga. and not curse. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Yo quisiera hacer una oración por ustedes, el que guste pasar. I'd like to do a prayer. Rápido, Whoever likes to pase aquí, come, por favor. please come quickly. Fuera en el nombre de Jesús. Fuera en el nombre de Jesús. Eres descubierto y sales de ella en el nombre de Jesús. Fuera, fuera, espíritu, atadura. Fuera en el nombre de Jesús. Out in the name of Jesus. Out. Te desato en el nombre de Jesús de Nazaret. Desato tu vida en el nombre de Jesús de Nazaret. Desato tu vida de esas palabras, de esas ataduras. Cualquier maldición se quiebra ahora. Se quiebra ahora. Se quiebra ahora. Quiebro tu atadura del pasado, de tus padres, de novios, de personas que te lastimaron. Libre en el nombre de Jesús. Libre, libre, libre. Que el amor del Padre te llene. Ahora, la gracia del Hijo, la unción del Espíritu Santo, enojo, rabia, Jesús, lleno de gracia, lleno de luz, eres hijo de Dios. No hay nadie que pueda comprenderme como tú. Solo tú has demostrado lo que es la compasión. No hay nadie que pueda comprenderme como tú. Solo tú has demostrado lo que es la compasión. Te quiero cantar, te quiero adorar. Así es.